Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Eastern Nagaland te itia public emergency jai thaka te ENPO pra Sunday, March 10 te total shutdown thaka toh aru bi notice nadia tak Eastern area laga choita districts khan te chuli thakibole janai dishe. Etu homoi te public khan gari sob aha jabole bon kurishe aru office, education institutions sob bon kurishe. Kintu medical emergencies, media, wedding, fire and emergency services aru power department khan logote restrictions nathakibo. Janai dibo, itia jai thaka public emergency toh state aru central sorkar pra Frontier Nagaland Territory laga demand pura nakuria khilaf protest ase. March 8 te bi choita districts te dawn to dusk bandh thakishe. ENPO pra aru Chenmoho resolution chulabole janaishe. Central aru state elections khan te participate nakuribole. Monday te Mon te bi jaga khan sob khali thaka dikhi paishe aru office khan pura bon thaka dikhi thakishe. Niuland Shozukhu bosti te thakia 46 sal baba ekta ke ita pana laga malik Bihari ekjon pra bia pra mari kena itia Referral Hospital Chumukedima te admit kuri kena ase. Etu incident hua tu March 9 Saturday te hoishe koishe. Etu hadsa tu thik kinika hoishe, details hobo reporter Adona logote. Ekta afsos khobor moikhan jani paise, JK Village, 9 March, etu Saturday rati te duita groups mojo te ekta shuffle ulai kena, itia moikhan ekta Naga brother ke bia pra mari di kena Referral Hospital te itia admit kuri kena ase. Tai la condition ekdum bia hoina itia ICU te rakhi kena ase. Etu opor te hoile bi moikhan Hornbill TV khan yate brother bi ase, tai bi etu incident hua time te tai bi tate ase koise. To moikhan details janibo nimite etu rati te kinika hoina exactly ki hoise aro kinika hoina apni la uncle ke iman bia pra mari di kena itia ICU te rakhi na ase. Details pra starting pra ki hoise etu moikhan ke details pra koi dibi. Like, ngoishi ki landlord tu moikhan bosila ase. Yes, Shosku la. And he's the son of, like, Gambra la bacha ase to, like, tan la mati thakishe to, mati te, like, tan Bihar manu la, tan run kuru na, bata run kuru na, tan ke luishire rent pen, like, as a tender. Ingorna last, like, last few days te tan dada ora phone kurina, phone kuri ase hoile tai phone nothai. To dada gusa di kena, like, keni phone nothai kena na. Bata di jai kena, tala chokra baba khan thakishe to, keni phone nothai kushile tan ni bimar ase, uthabo para nai. To miss call tu dikhi ase, keni ngorna dada tu gusa uthi kena kuk ane. Ngorna wapas ghor te ahishe. Ngorna aro chairman khan ke lui jai kena, bhal para khota koi dishe. Khota koi thaka to, like, tan para olop phutani khota khan koi dishe to uncle tu lobo para nai. Gusa to, tai tu ekdam gusa jai para thanda manu ase na, manu ke misa misi gusa nothai. To tai ke gusa de thaka ni, tai iman kiba kuribo para nai, handle kuribo para nai, tai ghor ahi jaise. Ghor aha to, like, moikhan brothers khan to tai ke sai kena, like, tai iman mon aram nai, shanti nai, iman gusa boise. Ki hoise koisile, like, alag manu ke hudisile, tahan para, like, inga dada ke to, inga inga koise, bata manu khan para. Kani, to moikhan bi dada khan ke to koa nai, like, moikhan bata jai ase na. Hoile moikhan to olop, like, uncle khan ke kotha inga koise. Kani ini ne samjha hole na, keni uncle khan ke kotha inga koise na. Bata jao to, punchi na, bata punchi moikhan tinjun jaise, ngona, tinjun jam te uncle ekta para, like, etia kun injured hoina ase, tai para koise, like, tohan to jawan chora na ase, like, tohan la bitor te to jara mara mari bishi hoi jabo na. Kani moi ni jai kena tohan la bitor te ki hoise, moi bi tohan ke bhal para, tohan la bitor te bhal para na samjhai dibo na, tai bi jao to, moikhan charjun jaise ngona. Moikhan charjun jao to, punchi siman spot bata te, wall bata te punchi na. Tai para, sorry, like, moikhan para jai na, like, tohan to kya ni inga malik kina, bata, landlord khan ye, inga phutani khota, ang tahan bi janise, like, tahan to tala ang cousin khan ase na, to tai bi, tahan bi, like, man phutani ba ki tohan to, tohan la Nagaland te ase kina phutani dikhai ase ni, kushi, like, mola cousin ekta para, tu kya ni inga phutani khota koi ase kina dakhaisile. Dakha to, tai te aro tai. Utu Bihari ke? Utu Bihar la chokra ke. Baba tai si manu baba ke to ku kane. like, chokra bak thakina kani chokra ke to, like, dakhai na, toi kyani inga futani khota paise ki Nagaland na, mohan etu khan nohoi bole, etu khan malik na, tate tai pra, utu Bihari chokra pra, tala chokra pra, ki etu khan, like, tai ke challenge mangisile, like, one on one khilibo niki kina na. To tate pra cousin ba gusa thina nim tai la bitor te mara mari hoise. Mara mari hua to tala baba bi side te gusise kani mohan bi, mohan tinjon thakise chokra. Mara to uncle to rukhabo para nai, like, mohan olop bishi gusa utha pra rukhabo para nai. To uncle to side te buhi jaise. Enika side te tai to rukhabo para nai, olop side te jaisile. Thik tai side te kina buhi thaka to tala baba aru chokra to bata de ase. Tala labour khan, Bihari labour khan ke, Bihari log sab aa jao koise. Bihari etu labour khan to khuri khan lui kena na, like, mohan kote bohi ase tate aha shuru hoise. To mohan bi chokra ase, like, tahan in number thakise, like, mohan bi bata ase, labour bishi thake na, najane bishi ahise, like, to mohan bi back hoise, back hoi kena, like, najane uncle to left behind hoise kena. To uncle bi ahi thakise koise, ahi thakisile tahan uncle bi ase koina na, ekta lui kena mari kena girai dise. Girai dia toh tahan office te lui jaise. Office te lui ja toh etu Bihari la baba pra uncle ke dhuri kena tala chokra matha te marise koise. Matha te mara toh tai olop unconscious hoise. Eneka hoina aru tala labour khan ke bi mari kena maru dise. Maru di kena tai, like, sense te jane niki, pani khan bijai kena aru marise koise. Eneka mari kena tai ke olop bishi, like, bishi biya marise na. Eneka hoina tai olop conscious, like, conscious thaka nai na. Tate aro etu Zika la chairman ke phone kurisila. Mohan bi najane. Tate eni, like, mohan bosti la chairman khan bata te phunchise. Tahan la Zika la chairman khan bi phunchise. Eneka hoina tahan bi, like, mohan tu council te lui jabole. Kya ninga, samishim, like, uncle tu dangor manu ase toh. To tahan bi janibo lage, dangor manu ke direct hath nathabo lage toh. To tahan bi etu tu thik kura nai na. Acha, mane ekta ine confirmation tu, labour khan ke bishi matha time te apni khan tinjon tu pulai jaise mane. Mohan tu back hoi jaise. Acha. To apni la uncle tu tate apni khan ekilote najai na, tate bohi thaka. Tai tu, like, tai tu jaga khilibole jane toh. Tai tu just for peace, peace kuribole jani ase, mohan chokra ase, mara mari tu hoi jabo kina. Tai tu, kani, tai tu, nai. Koina tai bi mohan la tai dise, tohan tu jhagara khilibole ase. Kani mohan pra, moi tohan la kun bi najane. To tai ini ahi kena mohan char jun jaise. Ena tate pra enka disile. Thik ase, to etu piche te kineka hoise? Etia apni la uncle la condition tu kut kut jaga te jokhom hoina ase? Like, mohan first hospital te lui, Zion Hospital te lui jaisile. Zion Hospital te lui jao toh, like, tate admit kuribo karne, like, bone fracture khan bishi fracture hoina ase. Corona pra hoina doctor nai koina etia at present ani referral te ahi hoise. Referral te, like, Zion Hospital te tai faint hoise. Faint hoina 1-2 minutes faint hoise niki, aru uthi kena mohan referral around rati hoise, like, ini 12, 11, najane exact timing, what's the, hoile eneka hoina uncle X-ray khan, CT scan khan sob kurina last te janise ki matha te mara toh matha phati kena 13 stitches, 13 stitches na, aru taila left arm te ekta bone toh crack hoise, bhangise toh eneka hoina taila ekta little finger fracture hoise, eneka hoina komor khan te toh khuri dangor dangor mara pura dagi kena ase. Manu ke kotha kobo pare na nai etia? Nai, first etu lui ja din te toh tai eku kuribo naparise, like, he was half dead, like, half dead thakise toh. Eneka hoina etia toh olop recover kurise, 2-3 days hoise toh olop, etia toh bhal condition te ase, like, not dead, Isor morom pra na, iman kiba biya toh howa nai. Thik ase. To etia etu age te koa nisna etu bata laga malik Bihari, Bihari tu tai khan ke village council khan action loi kena ase na, na kineka ase, tai khan ke dhuribo pari ase na, na dhuri kena ase na, na kineka ase etia? Hoi, mohan that night pra taila chokra aru baba ke toh council hall te lui jaise. Hoile chairman pra koise ki bosti la chokra khan toh kun bi sob gussa te dikhi uncle ke marise, sob maru koina koise. Hoile chairman pra koi dise ki chairman khan toh bhal manu, like, manu shanti ase, manu kun bi namaro. Etia council la te kun bi namaro na. Chokra khan marle bi tai pra rukhaise. Like, chairman ase, sob kotha huni na side kuri, side kura toh uncle pra last te, like, chairman pra Dimapur police phone kurise, Dimapur police pa etia tu naparibo. Niuland, like, Niuland la case ase, Niuland police ke hand over kuri dise. Baba aro chora. Mane etia tu jail te ase pare tai jun? Oh, tai jun jail te ase. To itu ase 9 March Saturday rati te itu incident tu exactly kinika hoise brother pra etia koi dise. Aro etia ajikali social media, especially WhatsApp te bi pictures lagai kena etia bishi viral kuri kena jai ase. Itu opor Hornbill TV pra tai laga family members logote bi itu apni khan ke details exactly ki hoise itu apni khan ke dikhai dise. Aro moikhan jani paise etia itu Bihari aro tai la bacha ke police station te rakhi kena thaka laga. Aro bhal khobor ekta, tai la uncle hoile bi etia aste aste recover kuri kena aha laga khobor etia moikhan jani pai ase. Itu laga khobor opor hoile bi moikhan aro update kuri thakibo. Aji nimite imane ase. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Etia moikhan kata break ekta loina apni khan sai thakibi. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey, Ikra. Well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states. Ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Shall we ask the head of the Say No to Drugs campaign? He's visiting our school today. Oh, yes, let's do that. Substances such as drugs and alcohol give a euphoric sensation that can lead to a better mood, feeling happy, excited, and relieved. But this is just momentary. There are lows too: headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh, so this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Welcome back. Ekta customer pra February 9 te mas sobji te zinda buga pa laga complaint kura piche te Pherima Village Council pra Chowdhury Restaurant tu seal kuri kena bon kuri dishe ek mohina nimite. Aibi details sabo reporter Adona logote. Ji hoile bi kanun to kanun hisab te hi ama khan kotha kuri kena, bisari kena right wrong to sabo. Etu itya Chowdhury Restaurant bi seal kuri kena thaka laga moikhan jani pai ase. Aru etu hotel tu ek mohina nimite ama khan seal kuri dise. Hornbill TV itya Pherima Bosti te aina ase, aro apni khan jana nishina Saturday din ekta customer pra yate Chowdhury Restaurant, yate ekta bhat bika laga ekta restaurant ase. Customer pra itu tai sabji kini kena Kohima te puncha piche te mas sabji te bukha thaka laga opor Hornbill TV ke khobor kuri dina moikhan apni khan ke itu highlight kuri dise, aro itu piche te Pherima Village Council khan pra itu report pa piche te taikhan itu action loi kena itu itya Chowdhury Restaurant bi seal kuri kena thaka laga moikhan jani pai ase. Hornbill TV hoile bi yate Perima busti te ahi na yate village council members khan bi ase, aro yate moi khan logote gaonbura bi ase, tai khan logote etu Hornbill TV pra Saturday din etu Chowdhury Restaurant laga sabji te phuka thaka laga opor te jani kena tahan bi etu action loi kena itya apni khan dikha nisna etu hotel tu seal kuri kena ahi ase. Kintu seal kura piche te hoile bi tahan etu hotel malik ke lo hoile bi tahan ki action loi kena aro nohoile bi ki resolution banai kena village council laga side phale pra bi ki kuri kena itya seal kuri kena ase. Etu yate gaonbura bi ase, to gaonbura logote bi mohan ekta duita etu apni khan action lua laga opor mohan ke olop janai dibi. Thank you, Hornbill TV. Apni etu hotel te ja 2 din, 3 din age te ki jhamela hoise, etu opor te coverage dibo nimite aha tu bishi thanks di ase. Aru etu ki hoise koile WhatsApp te viral hua thaka etu hunise, etu para etu sai kena tu ama khan bosti manu khan bi bishi gussa hoise. Logote time naloi kena moi phat hotel te ahise. Aha time te bosti laga youth member kunba bi thakise. To ama khan milai kena etu proprietor aru yate kun khan serve kuri thake etu khan ke mati kena ki hoise, keneka hoise, etu janibo nimite bhal para huda hudi kurise. To huda hudi kura time te tai khan bi koise, etu ekta manu ahi kena taratari kuri kena sabji pack kuri dibi koi kena koise. To tai khan etu gorom kuri dibo koise, hoile bi tai taratari ase, nokurile bi hobo koi kena loi jaise koise. To etu huna tu kuntu viral hoise aru yate koa tu eke nishina lagise. To achanak ama khan bi etu tu ki hoise koi kena mon tu bishi digdar lagi ase. Bosti laga khali hotel nohoi kena bosti laga naam bi budnam. Aru eneka ama khan nijer manu, jun manu hoile bi etu tu thik nai koi kena ama khan bishi gussa te thakise. Youth khan kunba gussa para thakise, hoile bi moi youth khan ke kanun tu nijer laga hat te nachalabo aru nachalai de. Ji hoile bi kanun tu kanun hisab te hi ama khan kotha kuri kena bisari kena right wrong tu sabo koi kena ama khan next day ama khan meeting kurise. Duita village council, youth front, eneka kuri kena meeting kuri kena etu hotel proprietor ke bi matise. Eneka kuri kena huda hudi jai kena ama khan etu galti, tai laga galti tu ama khan bi etu tu hobo na ki koi kena biswas ase. Aru jun tu madam ke digdar dise, mon digdar dise, dukh dise, madam ke bi bosti side te aru hotel community behalf te apuni ke apology mangi ase. Aru ama khan para tak tu etu awareness apuni etu kuri dia tu ama khan sob nimite bhal ase. Aru etu awareness pa para aru ama khan bi aru strong aware hoi jaise. Para tak tu ama khan mohina te ek bar dui bar tu pala pali kuri kena hotel sob te sanitation aru etu hygienic laga rules etu follow kuri ase na nai ama khan sai thake. Hoile bi aji etu ekdam achanak hoi ja tu etu ama khan bi asurit lagi kena mon tu bekhai ase. To aji para aru ama khan bi keneka hoile bhal hobo etu aru bi jor kuri kena koshish kuribo. Etu opor te ama khan bosti side te travelers khan ke, kokai bhai buhini khan ke sob ke request kura tu khali Pherima village nohoi, hoile bi jot te hoile bi moi opor te kura tu apuni opor te kuri ase, apuni opor te kura tu moi opor te kuri ase. To etu tu ama khan sob milai kena biya tu hatabo lagibo. Kenika hoile sapha thakibo, etu koshish kuribo. Aru ama khan laga jurisdiction te aha ja kura time te apuni khan kiba incident nohole bi, kiba dukh nohole bi modot lage koile ama khan to apuni khan laga samne te ase. Morom para ama khan kiman tak paribo apuni khan ke modot kuribole ready ase. Ama khan ke call kuri dile bishi thanks ase koi kena etu short te etu janai di ase. Thank you. To sir, itya apni khan etu hotel tu seal kuri kena ase, to kiman din tak seal kuribole ase, aro etu opor te hoile bi district administration khan logote bi loi kena etu laga opor kotha kuri ase na, na kinika ase? Acha, etu Ama khan kotha kuri kena etu tai laga observation time bi olop lobo. Aru etu hotel tu 1 mohina nimite ama khan seal kuri dise. Aru etu bitor te tai opor te ki ase ki nai ama khan bisari thaki kena, jodi tai ke dibole laga fit hoi, to next ek bar khuli sabo. Aru eneka hoi kena kiba galti olop bi paise koile tai laga trade license cancel kuri dibo. Tai ke bi bosti para bi out kuri dibo. Ama khan laga resolution tu etu loi kena ase. Thank you so much, mohan ke time di kena apni khan etu action lua laga opor janai dia karne. To itia Perima village laga gaonbura ase, tai khan village council youth khan milai kena etu khobor pa piche te actively tai khan ahi kena etu bi etu dukan malik, hotel restaurant malik logote bi kotha kuri kena itia 30 days nimite tai khan etu restaurant tu seal kuri kena ase. Aru etu piche te tai khan etu investigation nohoile bi khobor khan pai kena tai ke aro dukan khuli bole fit ase koile aro tai khan khuli dibo, nohoile aro further action bi tai khan etu kanun laga hisab te loi kena tai khan aro loi jabole koi ase. Tai khan koi ase itia tai khan laga busti te hoile bi ki ki problem ase koile tai khan village council youths khan bi ase, to tai khan logote bi etu janai dibole laga kotha koi ase. Aji nimite imane hobo, moi Adonai Here with camera person Johnson for Hornbill TV, Perima. Nagaland te Khelo India laga construction projects bishi aji Youth Affairs and Sports aro Information and Broadcasting laga Union Minister Anurag Singh Thakur pra inaugurate kuri dishe Monday te. Etu inauguration program tu Chief Minister laga residential complex Kohima pra loishe. Aro yate Chief Minister Neiphiu Rio, Advisor Youth Resources and Sports S Keoshu Yimchunger, Advisor Urban Development aro Municipal Affairs Jale Rio, Advisor to CM aro Chairman IDAN Abu Metha aro alag advisors, MLAs khan bi thakishe. Aji inaugurate kuria projects khan ase Viswema Kohima, Medziphema aro Riphyim Inglan Wokha te multipurpose hall, Yachem EAC headquarter Longleng te indoor badminton hall aro Mon football ground te synthetic football turf khan ase. Etia karne iman hobo, alag alag khobor khan sai thakibi Hornbill TV.